Tere kau ana taku titiro ki te tihi o Tongariro. Ka tū au ki runga ki raro i te manatau maru o tōku tūpuna Tūrangitukua. Hoki atu ki te wai e rere atu rā te au o Tongariro. Te wai o te kuia e awhi mai nei a pihanga. Ki hei mauri ora. Ki a rātou kua wehe atu ki a hinanui te pō. Haere, haere, hare atu rā. Ki te whai ao, ki te ao mārama. E ngā iwi, e ngā mana, e ngā reo, tēnā tātou katoa. Oku whānau whānui o tūwhare toa i roto i te mana, i roto i te mātāpuna. Tēnei te mihi atu. Tēnei te mihi atu ki a koutou. E noho mai nei, i rungi i tō tātou hāpori o Tūrangi. Nō reira, tēnei te mihi atu. On behalf of Ngāti Tūrangitukua, I would like to wish you all well for those who have lived and who are living in our community of Turangi. At long last, we now have a sports facility that we can be proud of, and we must thank the Taupō District Council for their help and understanding in getting this project underway. I believe that in the future, our children and grandchildren will look after this facility and go into further heights in their sports. So I wish you all well. Nō reira, tēnā tātou katoa.